jadinya. Nah, Pak, Mila mau pergi dulu ya untuk pergi ke sekolah soalnya udah mau telat nih, udah jam 8. Oh iya Mila, silakan. Ayo Eko. Tapi kan mobil kita ada di tempat itu. Iya, ayo kita ke sana. Tunggu Kamila, Eko gelegetan. Ih, kamu ini Eko. Cepetan. Iya, ini udah cepetan. Udah sampai deh. Ayo Eko. Ayo. Iya Kamila. Kamila takut nih kalau telat. Iya Kamila tungguin Eko. Makanya cepetan. Kamu Eko cepetan. Sekolah kamu di mana? Di 1F. Ya udah, Kamila di sebelah kamu Eko. Iya. Aduh, kayaknya udah mulai. Untung belum ada yang masuk juga. Belajar dulu deh. Ini mana lagi bukunya? Aduh Eko, cepet. Takut telat. Iya. Lagi. Maaf Pak Guru, saya telat. Oh tidak apa-apa, silakan duduk. Terima kasih Pak. Aduh temen aku kok besar banget ya. Oh ya, waktunya Papa jemput Emil. Aku cepet untuk jemput Emil. Wah, ampun banget, hampir aja itu orang ketabrak. Aduh, nanti Emil hilang lagi waktu dia TK. Kan dia sekarang udah SD, aku nggak mau dimarahin sama mama lagi. Aduh, mama malah kayak ular setan. Aduh, serem. Cip. Emil, Papa dateng. Untung Papa nggak telat. Kalau telat, Emil mau hilang. Aduh, jangan Emil, jangan. Kenapa? Mama bisa marah. Kita ke rumah Pak. Iya, soalnya Emil mau pergi ke Amaspa dulu. Kamu ganti baju dulu, lagian kan juga kakak kamu sekolah. Ya juga sih. Kenapa sih kamu harus dijemput pagi-pagi? Kan sekolah ini mulainya ya berapa jam gitu. Oh, happy nggak sekolahnya? Happy, tapi lumayan ngantuk. Ya udah, kamu nanti tidur ya. Oke. Bentar, Papa mau parkir mobil dulu. Seperti biasa, mundur. Kenapa parkir mobil? Oke, udah parkir mobil. Ayo Emil. Iya Pak. Kita datang. Ipi, anak mama gadis mama udah datang Pak. Iya, bidadari mama ini. Hai Mama. Hai Emil. Ganti baju dulu deh. Ganti baju yang mana ya? Ini aja deh. Aku suka warna pink. Hayat. Emil, kok kamu lompat-lompat? Iya, soalnya ini hari
sama Emil sekolah di SD kan? Iya. Aku jangan lupa juga. Wah, itu kayaknya ada yang telat. Tapi kok ada. Aduh, aku bosan banget ini bekerja di sini. Aku pengen banget masuk di sini. Aku harus tunggu bidadari. Aduh, aku mau masuk tapi malah aku kebesaran. Aku di sini aja deh. Aku harus tunggu biar aku ditabrak. Soalnya aku pengen ditabrak tapi aku harus bertugas menyintai. Bom. Aduh, kenapa ini? Aduh, kenapa itu? Kenapa aku? Kenapa aku? Wah, tolong. Rumah ini dijual aja. Soalnya udah nggak ada penghuni, aku takut. Permisi, badut. Tadi, sini. Kamu pura-pura nangis ya? Kamu pura-pura nangis. Oke. Oh ya, kamu kan nggak ada mulut. Ya, aku mah ada. Lihat aku, wah. Aku gugup dan aku senyum dan aku nangis dan aku marah dan aku kaget dan aku ngintip dan aku tidur dan aku bubuk dengan sapi yang terjual. Aku harus cepat. Rumah ini aku jual sebagai aku pelayan yang baik. Aku harus ganti baju. Bajuku harus warna apa ya? Dengan ya nih yang hitam, soalnya aku pelayan yang sangat disuruh. Kenapa harus aku ini suka? Kayaknya ini ada sesuatu tapi apa? Oh iya, dapat bos. Kamu sini ya sebagai pelayan. Oke, kamu juga ya? Iyalah, aku kan bos kamu. Ampun deh bos, ampun. Nah gitu dong. Ini tambah ini sih. Aduh, aku sulit banget nih. Aduh, kenapa lakunya? Permisi Pak Guru, saya mau pipis dulu ya. Oh ya, silakan. Coba aku lihat ekornya. Aku belajar dengan rajin. Aduh, sulit banget deh tadi itu mati-matikannya. Aduh, mana lagi aku bangun pagi. Aduh. Udah waktunya istirahat. Oh ya ampun, aku lupa. Kan aku istirahat. Aku harus cepet-cepet nih. Maaf Pak. Tadi saya. Ya tidak apa-apa, sekarang belajar. Aduh, aku tidur. Kok Ima tidur ya? Aku juga tidur deh, kan aku sahabatnya. Waktu istirahat, yipi, aku mau ke kantin. Oh ya, aku mau main Mobile Legends deh. Tapi Kamila katanya nggak boleh main Mobile Legends. Aku mau minum apa ya? Tolong kopi aja deh.
Enak sekali, enak sekali ini kopinya, segar lagi. Dibuat dari bahan asli. Mau intip Kak Mila deh. Coba aku intip deh. Dari mana ya? Ini aku di sini aja. Ya. Nah, kok bahkan anak ibu ada lihat orang keluar. Aduh, tuh kan ketahuan lagi aku. Bagaimana sih aku ini, ceroboh banget aku. Enak sekali ini kopi. Halo guys, ini kopi asli loh. Beneran, aku nggak bohong. Tapi aku mau turunin dulu ini kopi. Ya. Enak sekali ini kopi. Tulis ini guys kopi Eko. Aku mau perbaiki kopinya dulu ya. Aduh, ini aja. Emil, kamu makan ya. Mama udah siapin tuh. Oke, Pak. Mama, mau makan ya? Iya, Emil. Emil mau makan deh. Makan apa ya? Makannya ada apa aja sih emangnya? Gikol kesukaannya Emil. Gikol kesukaan Emil. Emil diem. Iya, Pak. Emil diem ya, kok makan. Oke, Pak. Papa jangan duduknya seperti itu juga kali. Kan hanya lihat bidadari kecil Papa. Papa juga nggak boleh lihat seperti itu. Aku selalu disalahkan. Lama sekali deh bel bunyinya. Udahlah, aku minumnya. Mendingan aku. Oh iya, waktu istirahat. Eko, kenapa nggak ngerti kakak waktu istirahat sih? Mendingan Eko mau ke toilet dah, soalnya udah nggak tahan, mau pup. Eko ini mau pup terus deh Eko ini. Bidadari kecil aku ini lucu banget dah. Bidadari, Mama bidadari, Papa ya, bukannya si Emil. Ampun jangan kejar Papa. Awas ya Papa. Ampun Mama, ampun. Mama punya kecepatan tahu. Wah, ampun Ma, ampun. Ampun ya Ma, ampun. Ampun Ma, ampun. Kecepatan Papa itu nggak seperti Mama tahu. Aduh, Mama ini kayak kucing garang. Nih Mama.
ampun, Ma, ampun. Aduh. Papanya bercanda kok. Hehe, ampun ya, Ma, ampun. Papa, awas ya ini, Papa. Ampun, Mama, ampun. Aduh, Mama ini kok kejarnya